quasiment drastique, mais en plus un avion qui est beau. Et tous les gens qui volent ont quand même une attirance bien naturelle pour les beaux. Voici l'A305. Very important, listen to it. Listen to it, how silent it is. This aircraft is slowly but surely gaining the name and the reputation of the Hush liner. Now the model you can see there is the MSN2. It's part of a 5 certification series of aircraft, and it's flown today for you by two extremely known and extremely excellent pilots. I would like to name today Hugh Understichel and Mr. Malcolm Ridley. Le 350 est piloté pour nous par des orfèvres en matière de trajectoire enroulée. Ils ont beaucoup travaillé cette présentation en disant ce qui est beau avec cet avion, ils l'ont bien analysé. Ce qui est beau avec cet avion, c'est de faire une présentation qui soit en permanence en roulis enchaîné, un coup à droite, un coup à gauche. Et donc l'équipage de l'avion, ils sont trois dans le cockpit. À gauche, il y a le commandant de bord, Hugh van der Stichel. À sa droite, en copilote, c'est Malcolm Ridley. Et puis il y a aussi un ingénieur d'événements d'essai qui est Bruno Guidi. Donc tous les trois dans cet avion nous présentent l'avion est relativement